Mose lekhathot masa Genesis kiti, Semtilbu bung 37, Joseph le asopite. Chang 1, Jacob chu apa khopemna gamsung Canaan gamsunga acheng tai. Chang 2, Jacob insung thusim chu hiti ahi. Joseph chu kum 17 alhinin, asopite toh kelngoi aching uvin ahile, apa jite ni Bilha le Zilpa chapate lah a chun ama chapangcha bou ahi nalaije. Ahin Joseph chun aphatlounau apau henga ahin lhut jing jin ahi. Chang 3, Israel in jong Joseph chu ateh nunga ahin achapa ahi jeh in, achapa dang jouse sangin angailun, hijeh chun sangkhol chol aban sao khat akhuipeh in ahi. Chang 4, ahin asopite chun apauvin Joseph asopi dang jouse sangin angailu jotai ti amudoh phat uvin, abonchauvin ama chu ahotbol cheh uvin, lungdamsel in jong akihoupi thei tapouve. Chang 5, Joseph chun mang khat aneijin, hiche chu asopite henga aseipeh in ahile, amahon la ahotlo cheh kit tauve. Chang 6, Joseph in amaho jah a chun, lungset tah in ngaicheh tem uvin, hiche mang keiman kamangmatpi hi. Chang 7, ajeh chu vetemin, eihon lou laiya changphal ho ikan khom uvin ahile, vetan, keima changphal chu ahung kiphongdoh in, jangpet in akitungden tan, chujouvin vetemin, nangho changphal ho chu akimvela ahung kikhom uvin, akun cheh uvin, keima changphal chu asalam tauve, ati. Chang 8, hichun asopiten ajah a, nangin keiho chunga hi lengvai napoh monga, chule keiho chunga thunei vaibola napan tahbeh mong ding hijai mo? Atiuvin, amang neiho jeh tah le athuseiho jeh tah jong chun ahot cheh tauve. Chang 9, chujouvin jong aman mang khat aneijin, hiche jong chu asopite jah a aseipeh in hitin aseije, ven, keiman mang kanei kit in ahile, vetan, nisa le lha chule ahsi 11 chu kahenga ahung kun uvin eisalam uve, ati. Chang 10, aman chutia hiche chu apa le asopite aseipeh chun apan ama aphoh in ajah a, iti dana hitobang mang chu nanei ham? Keiho hi, kei kahi, nanu ahi, nasopite ahiuva kahung uva, nakoma chu tola kahung bohkhup uva, kasalam mong dingu nahim? ati. 11, chutichun asopiten athangset peh uvin, apan vang athusei chu aching jing jengin ahi. Egypt gama Joseph kijoh mang. 12, asopite chu apau kelngoi hon vah dingin Shechem a ache tauve. 13, chuin Israel in Joseph jah a, nasopiten Shechem a kelngoi hon avah u hinai mo? Hung temin amaho henga nasol teminge, atile, aman jong henge, ati. 14, hichun aman ajah a, chejal inlang, nasopite jong phathei theija hinauva, chule kelngoite jong phathei theiya hinauvam, gaven lang kahenga hung sei kit tan, atin. Hitia chu Hebron phaiya kona asoldoh le Joseph jong Shechem lang jonin ache tai. 15, ahin vete, gamlah a lampi akimansah a, avakoi lena a mi khat in atoh khan, mipa chun adongin, ipi ham nahol le, atile, 16, aman jong, kasopite kahol hija, lungset tah in neiseipeh tango, hoilama bah kelngoi avah u ham, ati. 17, chuphat in mipan jong, hikoma kona kitoldoh tauva chu o, Dothan langa che tau hite, tia akihoulim u kana jah chu me, atipeh e. Hijeh chun Joseph in asopite nung ajui le Dothan a amaho agamun ahi. 18, asopiten Joseph chu gamla thimtah in agamuvin, ahengu ahin phah masangin, ama douna dingin amaho chengse guhthim chan ana kihousom uvin, ama thadoh ding ana ngaito tauve. 19, amaho khat le khat akihouvun, vete, mang neithempa hiche laiya hung ta khu. 20, khaiye, hung uvin, thatdoh u hitin, kohuh sungdung khat a khonsep lut tau hite, chutengle gamsa hangin ane tai, itiuva amang ho chu ipi hung sohdoh nam, ivet dingu ahi jenge, akitiuve. 21 ahin, Reuben in ajahdoh phatnin, akhut uva konin agachuhdoh in, ahinkho vang subei pou hite, atin. 22 Chujongle Reuben chun ajah a, Thisan soh hih beh uvin, gamthip laiya hiche kahu akhun galelut uvin lang, achunga vang khut lhah hih hel uvin, atin. Hitia chu bola akhut uva kona chuhdoh a, apa henga nungsolpeh ding ati ahi. 23 Joseph chu asopite kom ahung lhun phatnin amahon Joseph chu asangkhol chol abansauva kikhui akeh-a chu ahoh lhauvin. 24 Chuin ama chu akaijouvin kokhuh sung khatna agalelut tauve. Kokhuh vang chu ana keutan, twi jong ana kangtai. 25 Amaho chu ane dingin atou tauve. Ahin, agahdoh uva avet ule, vetan, Gilead a kona hung sumkolvei le Ishmael miho sangongsau ho toh hung kilhonna bego le thingthao namtui toh, chule lou namtui hinpoa Egypt gam lam jonsuh ding amuvin ahi. 26 Chuphatnin Judah chun asopite jah a, Isopipau ikithauva, chule athisan iselmang uva chu ipi iphatchompi dingu ham? 27 Hung uvin, ama khu Ishmael mite henga khun kijoh mangu hitin, isopi nana, iphe ivou nana chu achunga jong ikhut lha pou hite, atile asopiten jong asei angaicheh tauve. 28 Hitichun Midian mi kivei mihon ahin joh pah phat uvin, amahon jong Joseph chu akai dinguvin kokhuh sunga kon chun ahin kaidoh uvin, Ishmael miho koma Joseph chu dangka 20 man dingin akijoh tauve. Amahon jong Joseph chu Egypt langa apui tauve. 29 Reuben chu kokhuh langa chun ache kit in ahile, vetan, Joseph chu kokhuh sunga ana um tapoi. Hijeh chun aman aponsil jouse abottel jengin. 30 Chuin asopite henga ahung kile kit in, Boipu aum tapoi, kei hoilama i katia, hoilam kasuh ding hitam, tin aseitai. 31 Hichun amahon Joseph sangkhol chol alauvin, kelcha khat athat uvin, chule sangkhol chol chu athisan lah a chu adelhop uvin. 32 Chuin sangkhol chol bansau chu apau henga dingin athot uvin ahile, mihon jong apau henga achoi uvin, Hiche pi hi kamudoh uve, veto temin, nachapa sangkhol chol hija ham hilou ham, atiuve. 33 Aman hiche chu avettoh phatnin, Kachapa sangkhol chol hina hilah em? Gamsa hang khat hin anehdoh ding hita hime? Joseph hi atel adah a ajen thang hita hime, atin. 34 Jacob in jong aponsil jouse abottel in, ataibuh a khaodip akichenin, nikho tamtah sungin achapa pul adouve. 35 Achapa jouse le achanute abonchauvin akipat uvin, alhep vang uvin, ama la amaho lhep lungmong jou danin aum tapon, ahipoi, kei jong kachapa heng noimi gama puldouvin chesuh tange, atin. Hitichun apan ama akah akah tai. 36 Midian mite ma chun Joseph chu Egypt lengpa Pharaoh leng inpi ngah sepai lamkai Potiphar henga ana johdoh tauve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.